Stone Floor, schweng ich außer. Jetzt wird gepflastert. Das langt nur 64. Da mein ich, brauch ich das Dreifache. Das ist ein schöner rustikaler Boden. Und verbroten. Okay, das war's mit den Slabs. Es wird wahrscheinlich wieder hinten und vorne nicht langen, gell? Scheiße. Das heißt, ich muss wieder oben in die Höhle. Steine klopfen. Beziehungsweise Steine saugen. Bei Creative tut man nix klopfen. Und die Rückkehr des Schweines. Wie schaut denn aus? Sticks hab ich noch, aber keine Slabs mehr. Scheiße. Wie viel brauch ich noch? Bissel was brauch ich noch. Mehr Slabs braucht das Land. Salatsamen, geil. Aber noch darf man nix anpflanzen, gell? Da machen wir da rein. Ja, Freunde, hilft nix. Wir müssen wieder oben. In die Höhle. Jetzt wird eh dunkel, gell? Das ist eh wurscht. Gehen wir da oben. Da mein ich, war's ja ziemlich monsterfrei. Moment, nehmen wir die hier. Damit wir erstmal die Stone Mining Cell verheizen. Jetzt nemm ich einfach mal wieder 99 mit, gell? Das langt schon zurzeit. Kohle, hey. Frische Kohle. Ja, was haben wir denn da? Bedrock, nein, brauch ich gar nicht. Kohle, wie schaut denn aus? Scheiße, keine Slabs. Aber gut. Die bauen wir einfach das nächste Mal ab. Ich mein, ich muss bestimmt wieder runter. Und ich glaube, ich werd mir im Bauernhaus ein Ding bauen, gell? Einen Keller. Mein ich schon hier. Ein Weinkeller oder so. Oder eine Gruft. Da gibt's frische Geschichten aus der Gruft. Oh oh. Vorsicht. Da grunzt jemand. Hat jemand die Leidenschaft zum Grunzen entdeckt? Ein leidenschaftlicher Grunzer. Ja, neues Hobby, gell? Nein, nein, es geht, pass auf. Bissel mehr. Bis die Mining Cell kaputt ist. Hey, schau, das ist Magnetite. Okay, wie schaut denn aus? Da noch was. Mehr und mehr Steine. Bedrock, Limestone. Ja, wo soll denn das sei? Wer baut denn so was hi? Oh, wart emal. Glaub ich, schot nik. Und die Mining Cell geht nicht kaputt, gell? 75, pass auf. Den mach ich noch voll. Und dann gelangt's. Gib mir Steine, Mann. Moment. Nein. Da her. Damit is weg. Ja gut, das langt jetzt einmal, gell? Ja, wart einmal. Wir fliegen doch. Der geht ein bissel schneller. Und wir werden einmal, pass auf, ins Betterl gehen. Jawohl, ein frischer Morgen. Das heißt, wir machen uns erst einmal ein paar Slabs. Besser gesagt, einen ganzen Haufen. Zeig das. Ja gut, da muss ich nix machen. Nix zum Hotzen da. Wie geht die Schweine? Ah, da sind se. Okay, jetzt muss ich ein bissel warten. Scheiße. Jetzt hol mir der Baum da. Der geht mir auf den Senkel, gell? Der Baum. Wie schaut mit der Kiste aus, ha? Ja, wart einmal. Aber Schwammerl. Weg das. Ja, wart einmal. Kurzer Rundgang, gell? Bissel schauen, was los ist. Oh. Jetzt das weite Meer, ha? Schaut so aus, gell? Da drüben können wir ein paar Inseln. Oi, oi, oi. Aber ich glaub einmal, beim nächsten Mal kann ma eine kleine Entdeckungstour machen, ha? Bissel rumgeistern. Weeds, hey. Und da mal Muscheln. Hey, und eine Höhle. Hallo Höhle. Wie schaut denn da aus? Gottes Willen, wie es da geht. Vielleicht sollte ich mir die Höhle vormerken, ha? Pass mal auf. Da pflanze ich mal da einen her. Dann kenn ich mich aus. Ja, so, mal noch eine. Wie schaut denn da aus? Hey, schau das an. Ja, gut. Die sollt ich normalerweise aa widder finden, gell? Aber ich dät mol sagen, zurück zum Haus. Ich brauch meine Slabs. Hallo Schweine. Euer Herr und Meister ist zurück. So, wie schaut's denn aus? Geht schon, gell? Und dann hau ich noch gleich Ladung rein. Ich mein, brauchen tut man's immer, gell? Okay, Freunde. Jetzt kann ich wieder weiterbauen. Eigentlich wollt ich das ganze Haus bauen, gell? Aber jetzt hab ich noch nimmi den Boden. Stone Floor. Oh Gott, jetzt hab ich eine Bombe geworfen. Ja, bin ich des Wahnsinns. Zum Glück machen die Bomben grad Schaden gegen Viecher. Im Gegensatz zum Dynamit. Okay, das ist der Boden, gell? Jetzt bräucht ich normalerweise eine Mauer, oder? Jetzt hab ich da Stein. Aber Holzhaus, gell? Ich mein, so ein Holzschuppen. Der ist ja nach Adam und Risi aus Holz. Das heißt, wir bauen mit Holz. Und einfach. Yellow Wood Wall. Red Wood Wall. Ich weiß ja nicht. Ein rotes Holz, hä? Mein, passt nicht. Beziehungsweise hab ich noch nimmi die rote Farb. Dafür bräucht ich die roten Blumen. Hab ich die? Hätt ich, gell? Bist du fertig? Noch nicht fertig. Mein Gott. Ja, ich weiß ja nicht. Machen wir denn ein rotes Lagerhaus? Oder ist das übertrieben, hä? Auf jeden Fall brauchen wir, pass auf. Das steht auf jeden Fall fest. Eine Grundmauer. Weg das. Die Grundmauer machen wir so. Aber oben drüber tun wir Holz, gell? Okay, bau erst mal zu, gell? Wo man die kommt, das muss ich mir noch überlegen. Nein. Okay. Das ist schon mal zu. Wo kommt die Tür hin? Mittig, mein, die Scheiße, oder? Die Tür mach ich mir, pass auf. Die mach ich mir da her, oder? Stein, geh weg. Da kommt die Tür her. Geht das? Aber eins außer. Jetzt, wenn ich da die hier mache, Wie schaut des aus, hä? Oder? Een Block weiter umme. Pass uff. Jetzt, wenn i des do tu. Schau des, do mei Tier her. Moment. Den do her un den dreimer. Schau des. Do die Tier her. Dann geh i do eina, oder? Un dann bin i im Lagerhaus. Wart, normalerweise gar net so verkehrt, oder? Dad i sagen. Die Steine do weg, ha? Wie schaut dann aus? Do en Boden her. I mein, des kommt do weg, okay? Pass uff, aus der Entfernung. Wie schaut dann aus? Geht, oder? Oder is des groß? Net, oder? I mein, den Platz brauchen mer schon. Na gut. Jetzt is natürlich die Frage, mit normalem Holz bauen oder mit dem roten Holz. Pass mer uff. I schau mer's mal an, gell? Kurz ausprobieren. Dauert a bissel.